Kandidatu ho númeru sorteiu 6, Francisco Guterres Lú-Olo hateten, karik reeleitu ba Prezidente Repúblika, períodu tinan 2022 to'o tinan 2027, sei kombate korrupsaun. Kandidatu Lú-Olo hato'o kestaun ne'e liuhusi nia komísiu kampaña ba dala 11 iha munisípiu Lautein, Kinta ne'e. Korrupsaun iha ita-nia Korrupsaun moras aat liu iha ita-nia rai. Halo kiak ita-nia rai, halo kiak ita-nia povu. Ho ha'u, ita hamutuk ho instituisoens Estadu ninian atu bele kombate korrupsaun ida-ne'e. Hodi asegura nafatin transparénsia di'ak ba buat hotu-hotu ne'ebé maka ita halo ba ita-nia povu no ba ita-nia rai. Joven sira. Iha polítika ne'ebé atu halo ita-nia rai ne'e buras liu. Prezidente da Repúblika sei kaer metin nafatin prinsípiu ida kona-ba sustentabilidade ba ita-nia nasaun nian, ba ita-nia dezenvolvimentu nian. Signifika, ita-nia osan fundu minerais nian, bainhira Parlamentu aprova, tenke lori ba para atu hadi'a povu nia moris, atu hadi'a eskola, atu hadi'a saúde, atu hadi'a juventude sira, para atu sira bele hala'o sira-nia vida, atu bele hala'o sira-nia atividade. Ita-nia ferik ho katuas sira, liuhusi ha'u-nia mandatu agora daudaun, dekretu-lei ne'ebé governu haruka ba ha'u, ha'u promulga tiha ona hodi aumenta tan osan ba ita-nia ferik ho katuas sira. Kandidatu Lú-Olo hateten, polítika ne'ebé atu halo atu rai ne'e buras liu, Prezidente Repúblika sei kaer metin nafatin prinsípiu ida kona-ba sustentabilidade ba nasaun no dezenvolvimentu nian. Signifika osan fundu minerais nian, bainhira Parlamentu Nasionál aprova, tenke lori ba atu hadi'a povu nia moris, atu hadi'a eskola, saúde, atu hadi'a juventude sira-nia vida. Husi munisípiu Lautein, Emerenciana Pinto, STL News.